شيلة من طرعة قوة والخطة والتالة بالشمن كيفة والجزدو تلميذة خيانة مخبوة لقيشة وأمر اللي تشقل من المار من أوبة قورة وليوة البداية هيك قمت فيها وخطة شمن وقع تلميذة خيانة وقعت ليوة البدكورة أخطي وتروي المهدى إن أو تلميذة الخطة وقدم للشمن وتالة قمع البدكورة والشقة وزيادة التالي كتمتوى إينا إيوالا الأول إينا ثالي شمون باري ورغبة ثورة وزيادة التالي كتمتوى وصدرة عبد خطية باري بريشة إيوة عبد التالي إلا كالفردية ومتوى للغداء يأتوك هيكا ورغ أبا وتنبيضة التالي كما يتذكورة وزيادة وهمن سبب هذا ليه دي ومكتاوى ذيرة والقائم البيت زلن آني تلميذة مدر البخدي إينا مريم كالياوة كسقورة وبخية وكالبخية بشكل بقورة وغزيلة عيمة لاخي بجبل خواري يدي خامن ريشة وأوخينا من أقلاخي إيكا دمتوى وفخرة يدكيشو وأمري إلا بختة قبودي والبخاية أمر اللي يشقل الماري اللي هو البداية هيك كملت فيه هي أي مرة ودور البارة وغزيلة إيشو تكالي ولي يداوت إيوة إيشو أمر اللي أمر لإيشو بغتا أمودي والدخاية والماني والبباية إن آي بخشاوة إيوة جنان مار الجنتا وأمر اللي ماري إن آي كم شقلت ورقلي هيك كملت فيه آزم شكلاً أمر لإيشو مريم درة وأمر اللي بشان في وراي ربوني معناه يقيل فالقان وشيدة أمر لإيشو لم تربنا تلي سبب هذا اليوم موسيقى كسبان إينا سين كس أخو نواتي ورقلي بسافر من كسبابي وبابوه وآلهي وآلهوه أي هيك ذيلة مريم ما خديته مش خدم تفيدة تخزيلة مارن وأنه كان زماني مرة إلا Святое благовествование Евангелия от Иоанна. В первый же день недели Мария Магдалина приходит к гробу рано, когда было еще темно, и видит, что камень ухвачен от гроба. Итак, бежит и приходит к Симону Петру и к другому ученику, которого любил Иисус, и говорит им, унесли Господа из гроба, и не знаем, где положили. Тотчас вышел Петр и другой ученик, и пошли ко гробу. Они побежали оба вместе, но другой ученик бежал скорее Петра и пришел ко гробу первым. И наклонившись, увидел лежащие пелены, но не вошел во гроб. Вслед за ним приходит Симон Петр и входит во гроб, и видит одни пелены лежащие, и плат, который был на главе его, не с пеленами лежащий, но особо с свитой на другом месте. Тогда вошел и другой ученик, прежде пришедший к гробу, и увидел и уверовавшего, ибо они еще не знали из Писания, что ему надлежало воскреснуть из мертвых. Итак, ученики опять возвратились к себе, а Мария стояла у гроба и плакала. И когда плакала, наклонилась во гроб и видит двух ангелов в белом одеянии сидящих, одного у главы и другого у ног, где лежало тело Иисуса. И они говорят им, «Жена, что ты плачешь?» Говорит им, «Унесли Господа моего, и не знаю, где положили его». Сказав сие, обратилась назад и увидела Иисуса стоящего, но не узнала, что это Иисус. Иисус говорит ей, «Жена, что ты плачешь? Кого ищешь?» Она, думая, что это садовник, говорит ему, «Господин, если ты вынес его, скажи мне, где ты положил его, и я возьму его». Иисус говорит ей, «Мария». Она, обратившись, говорит ему, «Рабуни, что значит учитель?» Иисус говорит ей, «Не прикасайся ко мне, ибо я еще не восшел к отцу моему, а иди к братьям моим и скажи им, восхожу к отцу моему и отцу вашему, и к Богу моему
сказал: Don't need those that put a dead mark on the line.